Вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сертификат туянакансене те, ӑна сутакансене те явап тыттарӗҫ. Прививка тунине ӗнентерекен хутсене хатӗрлекенсем тупӑннӑ. Пӗрисем ҫул юсаҫҫӗ, теприсем клуб тӑваҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем республика Пуҫлӑхӗн грантне тӗрлӗ тытӑма ҫӗнетме яраҫҫӗ. Ҫемҫе вырӑн ҫинче ларса килте мар, халӑх каҫкӳлӗм уҫӑ сывлӑшра фильмпа киленет. Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри урамри кино иртет. Чӑваш Республикинче пурӑнакан 187 пин ытла ҫын кӑшӑллӑ вирусран сыхлӑх эмелӗн пӗрремӗш компонентне янӑ. Вӗсенчен 126 пинӗшӗ вакцинацие вӗҫленӗ. Кун пирки Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штабӑн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ йышӗ ӳсни палӑрать. Кунсерен 55-60 ҫын асӑннӑ амака ҫаклатнине калаҫҫӗ тухтӑрсем. Паянхи кун сыватмӑшра 2000 яхӑн ҫын выртать. Вӗсенчен 54-шӗн ӳпкине искусствӑлла майпа сывлаттараҫҫӗ. Чире ура ҫинче ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Ку кӑтарту 3200-пе танлашать. 16 сыватмӑшра 2232 вырӑн хатӗрленӗ. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Пӗтӗмӗшле сыхлӑх эмелне янисен шучӗ ӳсет. Анчах та 60 ҫултан каҫнисен йышӗнче ку хисеп чакнӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула хӑшӗсем сыватмӑша пыраймаҫҫӗ. Эппин, вӗсем патне килне каймалла е вакцинаци пунктне ҫитме майсем туса памалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Хальлӗхе 60 ҫултан иртнӗ 77 пин ҫын сыхлӑх эмелне яртарнӑ. Ку прививка тутарнисен 31 проценчӗ. Палӑртмалла, вакцинаци тӑвас енӗпе Красноармейски, Канаш, Куславкка районӗсем малта пыраҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хулинче прививка тунисен хисепӗ чи сахалли. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Шигашев сӑмахӗпе сыхлӑх эмелӗ яракансен шучӗ сахал мар. Хулана вакцина сахал кӳрсе килнӗ, шур хаслисем ҫитмеҫҫӗ, терӗ вӑл. Кӑшӑллӑ вируспа ытларах 50-65 ҫулсенчи ҫынсем аптӑранине пӗлтерет Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Ачасен йышӗнче чирлекенсен хисепӗ сахалланнӑ. Амак ытларах халӑх пухӑнакан вырӑнсенче ерет. Ҫакна шута илсе чылай мероприятие ирттермӗҫ. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр ҫивӗч ыйту – Прививка тунине кӑтартакан суя сертификат. Мускавра пурӑнакан пӗр ҫын социаллӑ тетелсенче суя сертификатсем тума пултарни ҫинчен пӗлтерӳ вырнаҫтарнӑ. Ҫак документа вӑл электронлӑ мелпе те, хут ҫинче те туса пама шантарнӑ. Укҫа тӳлесен ПЦР-тест справкипе те тивӗҫтереҫҫӗ ӑстасем. Халӗ ку ыйтупа йӗрке хуралҫисем ӗҫлеҫҫӗ. Суя сертификата туянакансене те, ӑна туса паракансене те уголовлӑ яваплӑх кӗтет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫил-тӑвӑл Красноармейски районӗнчи Мӑн Шетмӗ ялӗнчи кану центрӗн тӑррине йӑтса кайнӑ. Вӑхӑт иртнӗ, анчах та юсав ӗҫӗсем пыман. Хӑйсен пӑшӑрханӑвӗ пирки кунта пурӑнакансем социаллӑ тетелсенче ҫырса пӗтернӗ. Чӑваш Республикинчи регион ӗҫӗ-хӗлне тимлекен центр тӳрех район ертӳлӗхӗпе ҫыхӑннӑ. Ку эрнере тӑрра юсанӑ. Асӑннӑ центр Чӑваш Енре сакӑр уйӑха яхӑн ӗҫлет. Ку вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансенчен 24 пин ытла ҫӑхав килнӗ. Вӑтамран тӑватӑ сехетре вӗсене хуравлаҫҫӗ. Ҫынсене пулӑшас тӗллевпе регион ӗҫӗ-хӗлне тимлекен центр тата Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ Пӗрле татса паратпӑр проект пуҫараҫҫӗ. Ҫынсене пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене пирӗн эфирта курма май пулӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Икӗ куна яхӑн пынӑ ӑмӑртура мала тухассишӗн 14 регионти пултаруллӑ та тӗслӗхлӗ ҫемьесем тупӑшрӗҫ. Чӑваш Ен чысне унта Шупашкарта пурӑнакан Львовсен туслӑ ҫемйи хӳтӗлерӗ. Ҫырусем мойӑн пурмай тӗрӗшанкай. Вӗсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, сӑвӑсем калаҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхрен хӑрамаҫҫӗ, юратнӑ ӗҫе ӑнӑҫлӑ туса пыраҫҫӗ. Шӑпах ҫакнашкал пултаруллӑ та хастар, пӗр-пӗрне юратакан тата хисеплекен тӗрлӗ регионти тӗслӗхлӗ ҫемьесем Чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс финалне хутшӑнчӗҫ. Икӗ кун пынӑ тупӑшура вӗсем хӑйсем пирки каласа пачӗҫ, пултарулӑхпе паллаштарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма тӳресем пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Кашниех чи ӑнӑҫлӑ ҫемье ята тивӗҫ. Ҫапах та ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн ҫак сумлӑ ята 38 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ Пермь тӑрӑхӗнчи Абакшинсен ҫемйи. ҫемье йышӑнчӗ. Спортпа туслӑскерсен 22 ача, 21-шӗ усрава илнисем. Ҫиччӗшӗ ӳссе ҫитнӗ, хӑйсем тӗллӗн пурӑнаҫҫӗ. Кирек епле ӗҫе те пӗр шухӑшлӑн йышпа тума хӑнӑхнӑ Шупашкарти Львовсен ҫемйинче 9 ача. Хӑшӗ тӑван, хӑшне усрава илни калама та йывӑр. Кашнинех пӗр пек юратса ҫитӗнтереҫҫӗ, пӗчӗкренех пурнӑҫа хаклама вӗрентеҫҫӗ. Вӗсем чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра иккӗмӗш пулчӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫекенӗ Удмурт тӑрӑхӗнчи ултӑ ача ҫӗнтерекен Корякинсен туслӑ ҫемйи. Конкурс финалӗ халиччен тӗрлӗ регионта пулнӑ пулсан, кӑҫалтан пуҫласа вара ӑна ҫулсеренех Чӑваш Енре ирттерме палӑртнӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен тӗп тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Кӑтартусем япӑх мар. Республикӑра 65 хӗрпе каччӑ тӗрлӗ предметпа 100 балл илнӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче икӗ предметпа 100 балл пухакансем те пур. Шупашкарти 5-мӗш тата 2-мӗш гимназисенче, 3-мӗш лицейра, 61-мӗш шкулта, Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш, Канашри 8-мӗш пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренсе тухакан ултӑ ача пӗлӗвне ҫапла пысӑк хак панӑ. Ачасем вырӑс чӗлхи, обществознани, физика, математика, хими предмечӗсене лайӑх пӗлни курӑнать. Ытти ҫулти пекех апелляци паракансем те пулнӑ. Пӗр ҫамрӑк хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗс мар хакланине палӑртса заявлени ҫырнӑ. Ҫак утӑма туни ӑна хушма тепӗр балл панӑ. Паян шкул саккипе сывпуллашнӑ хӗрсемпе каччӑсем аслӑ вӗренӳ заведенийӗсене вӗренме кӗме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Енре хуласене аталантарма, хӑтлӑх кӗртме тӗрлӗ майсем туса параҫҫӗ. Хушма тӗрев, грант укҫи уйӑрни халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑх енне улӑштарма май парать. Ҫулсерен социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарнӑшӑн, инвестици проекчӗсене явӑҫтарнӑшӑн муниципалитетсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе хавхалантараҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем те грант тивӗҫнӗ май укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн те тухӑҫлӑ усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Вырӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Ҫынсӑ илнӗ грант укҫине чӑн малтанах хула шыв системине юсама ярас тетпӗр. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ хулинче ҫӗнӗ физкультурӑпа спорт площадки пулӗ. Грант укҫи хулана тата та хӑтларах, илемлӗрех тума пулӑшӗ. Ҫӗрпӳ хулинчи тӗп урамра шыв тытӑмӗ самай кивелнӗ. Хушма тӗрев шӑпах ҫак тытӑма юсаса ҫӗнетме май парать. Рынкӑ салинчи шыв тытӑмӗ те тимлӗхре. Ӗҫсене пурнӑҫлама 5 миллион та 140 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫӗрпӳ хулинчи тӗп паркра нумай пулмасть хӑтлӑх кӗртнӗ. Кунта халӗ уҫӑлмалли вырӑнсем, ача-пӑча валли вылямалли хатӗрсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт лапамӗсем пур. Апла пулин те ӗҫсем тата пур-ха. Пире паркра питӗ килӗшет. Уҫӑлма тухсан кашни кунах ҫӳретпӗр. Ытти ачасемпе хутшӑнатпӑр. Качелӗсем хитре туса панӑ пире. Лайӑх таса хӑйӑр сапнӑ. Пирӗн кунта иккӗ, по-моему, биотуалет пур. Ҫынсем усӑ кураҫҫӗ, курмаҫҫӗ, пӗлмест, конечно. Хамӑр ҫӳреместпӗр эпир, ман ача чӑтать килсеренех. Тусассӑн питӗ лайӑх. Грант укҫи пулӑшнипе хулари парк тата та хӑтлӑланӗ. Ҫынсене кунта меллӗрех пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра паркра санитари нормисене тивӗҫтерекен гигиена пӳлӗмӗ хӑпартӗҫ. Эпир Чӑваш Республикин грантне ҫӗнсе илнӗшӗн питӗ савӑнтӑмӑр. Ҫак грант пире, пирӗн района, пирӗн хулана малалла аталанма, хитреленме питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатпӑр. Питӗ кирлӗ ӗҫ пулать пирӗн. Малалла халӑха пурӑнма килӗшӳллӗ хитре вырӑнсем пулӗҫ тесе шутлатпӑр. Парк та аталанӗ тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗ физкультурӑпа спорт лапамӗ тума вара 5 миллион та 260 пин укҫа-тенкӗ каймалла. Вӑл ӑҫта пулассине хулари халӑх хӑй сасӑласа палӑртнӑ. Ҫӗрпӳ хулинчи пӗрремӗш кӑнтӑр микрорайон ҫулран-ҫул аталанса та каппарланса пырать. Ытларах кунта ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Юнашар вара нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗсем. Кунта та ачасем чылай. Паллах, вӗсене пурне те сывлӑха ҫирӗплетме спорт лапамӗ кирлӗ. Хальлӗхе кунта пушхир, ҫитес вӑхӑтра вара капмар та меллӗ, илемлӗ, сывлӑха ҫирӗплетме май паракан спорт лапамӗ пулӗ. Шӑпах та грантӑн пӗр пайне ҫак тӗллевпе усӑ курӗҫ. Ҫӗнӗ микрорайонта капмар шкул, ача-пӑча сачӗ пур. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр социаллӑ объект та халӑхӑн пурнӑҫне ырӑ витӗм кӳрӗ. Ҫӗрпӳ хулинчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Сосиски шаланӑшӑн суд сакки ҫине лармалла пулӗ. Сӑмах Шупашкарти Асӑну палӑкӗ умӗнчи каҫхи апатлану йӗркеленӗ блогер пирки пырать. Чӑваш Республикин Следстви комитечӗ ку тӗлӗшпе ӗҫ пуҫарса хутсене аслӑ суда ҫитернӗ. Ӗҫ пӗлтӗр кӗркунне пулнӑ. Шупашкарти блогер Ҫӗнтерӳ мемориал паркӗнче ҫулӑм ҫинче сосиска ӑшаланине пӗрисем шӳт пек йышӑнчӗҫ, теприсем ҫамрӑк Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене хисеплемест тесе тиркерӗҫ. 24 ҫулти каччӑ ҫак видеона социаллӑ тетелте вырнаҫтарнӑ. Унӑн страницинче хыпарсене вара 16 пин ҫын пӑхса тӑнӑ. Ҫамрӑка Раҫҫей ҫар мухтавӗн паллисене ирсӗрленӗ тесе айӑплаҫҫӗ. Ку статьяпа 3 ҫул таранах ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче иртен пуҫласа каҫчен 2 кун пистолетран тата автоматран пени илтӗнсе тӑчӗ. Кунта тӗл перессипе чемпионат иртрӗ. Ӑна Чӑваш Республикинче страж ятарлӑ уйрӑм йӗркеленӗренпе 30 ҫул ҫитнине халалланӑ. Сахалтан та 15 килограмм таякан бронежилетпа бронешлем тӑхӑннӑ йӗркелӗх хуралҫисем Мари Эл, Мордва, Самара, Чӗмпӗр, Чулхула тӑрӑхӗнчен, Тутарстанран ҫитнӗ. Кунта Раҫҫей гвардийӗнче, Шалти ӗҫсен министерствинче айӑплава пурнӑҫа кӗртессипе ӗҫлекен федераци службинче тӑрӑшакансем, пӗр сӑмахпа, йӗркелӗх хуралӗнче вӑй хуракансем тӗл перессипе тупӑшаҫҫӗ. Паянхи кун килтӗмӗр эпир хамӑр пӗр пек подразделени соревнованинче выступать тума. Вот. Вӗсен, вӗсен 15-мӗшпе 30 ҫул пулать. Вот ҫав ятпа эпир килтӗмӗр кунта вӗсем патне хӑнана темелле паян. Хальхи соревнованисем пире кирлӗ, хамӑр ӗҫпе те кирлӗ, потому что эпир ӗҫлетпӗр кун пек структурӑсенче. Пистолет, пистолетсем петӗмӗр ӗнтӗ халь. Халь упражнени пулать, автомат, пистолет унта. Улӑштармалла пулать сразу на ходу. Мишеньсем нумай, патронсем нумай. Самое главное, манса каймалла мар ӗнтӗ ҫав. Пенӗ чухне вот, например, смена магазина тӑваҫҫӗ, ҫавна манса кайма пулать. Патронсене полный заряжать тӑван та. Автомат тата пистолет валли ҫӗршер патрон уйӑрнӑ. Тӑрса ларса пемелле. Ку енпе ӑмӑртасси Канадӑран пуҫланса кайнӑ. Ҫавӑнпах полигонра Альфа, Чарли, Дельта сӑмахсем ҫеҫ илтӗнсе тӑчӗҫ. Мӗнле пенине кура 5, 3, 1 балл хушаҫҫӗ. Хӗрлӗ хӗресе лектерсен тӳрех 10 балл кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта кӗске вӑхӑтра тӗл лектересси чи пӗлтерӗшли. Результат будет в конце, потому что все баллы суммируются, поделятся на время. Можно стрельнуть очень медленно, попасть все альфы и проиграть, а можно стрельнуть все Чарли, но время маленькое сделать и выиграть. Тупӑшу хӑйне майлӑ вӗренӳ те. Паянхи ӑмӑртура евра лекни ӗҫре ҫӑмӑллӑх кӳнине пурте ӑнланаҫҫӗ. Ҫитменнине ку чемпионатра ҫӗнтернисем хӑйсен вӑйне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тупӑшнӑ пынӑ командӑран ҫак тивӗҫе Самар тӑрӑхӗнчи йӗркелӗх хуралҫисем пурнӑҫлӗҫ. Вӗсем шӑпах пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Иккӗн тӗл пемелли ӑмӑртура вара Чӑваш Ен команди ҫӗнтерчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Вадим Муравьев, Павел Ракитин. Килте кинотеатрта ҫеҫ мар, урамра та кӑсӑклӑ сюжетлӑ кинопа мультфильма ҫутҫанталӑк ытамӗнче курса киленме Раҫҫейпе хӗртекен урамри кино фестиваль пулӑшать. Шӑпах ҫемьепе шанчӑклӑх юрату уявӗнче Шупашкарти наци вулавӑшӗ умӗнче пысӑк экран умӗнче чунпа канма май пулчӗ. Уҫӑ тӳпе айӗнче кино кӑтартас йӑла 2014-мӗш ҫулта Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче пуҫланнӑ. Студентсем тӑрӑшнипе малтан пӗр хулари лапамра каҫсерен пухӑнса экран ҫинче кинокартинӑсене пӑхкаланӑ. Тепӗр ҫултан ҫак йӑла тӗнчипех сарӑлнӑ. Ҫапла майпа вӑл пирӗн республикӑна та ҫитнӗ. В городе Муроме правил князь Павел и княгиня Мария. А у Павла был младший брат Петр. Очень веселый такой княжич, любил на конях поскакать. Петрпа Феврони ҫветтуйсем ҫинчен калакан юмах-халапа хальхи вӑхӑтра ачасем пӗлсех каймаҫҫӗ. Фестивальте вара унӑн анимаци фильмӗпе туллин паллашма май пулчӗ. Ҫамрӑк куракансемпе пӗр танах аслӑ ӑрурисем те пухӑнчӗҫ лапама. Вӗсем валли кино уявӗнче Хӗрлӗ тинӗсре документаллӑ фильм тата Раҫҫейри ҫамрӑк режиссерсен иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗнче палӑртнӑ чи лайӑх кӗске метражлӑ 9 кинокартина кӑтартрӗҫ. Паян пӗрремӗш хут хулана килтӗмӗр те ҫак кинона фестиваль куртӑмӑр. Те килӗшрӗ. Коронавирус вӑхӑтӗнче пулсассӑн та пирӗн тухса курас килет, ҫынсене, киносем хутшӑнас килет. Куракансене уҫӑ сывлӑшри кану килӗшни куҫкӗрет. Вӗсем каҫхи лӑпкӑ вӑхӑта кил-йышпа, тус-пӗлӗшсемпе уҫӑ сывлӑшра ирттернишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Питӗ лайӑх япала организовать тунӑ. Ҫавӑн пек япаласем кашни эрнере пӗр хут пулсан та питӗ лайӑхчӗ. Ачасем куратчӗҫ чӑваш, вырӑс юмахсем, а то пӗтӗм иностраннӑйнчех пӑхаҫ виҫ килте. Фестиваль ҫӗнтерӳҫисене те куракансем хӑйсемех палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ҫыннисем ытларах Иван Саснер режиссерӑн «Чернила тинӗс» ӗҫӗ кӑмӑла кайнине пӗлтерчӗҫ. Урамри кинофестиваль авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗчченех пырӗ. Шупашкарпа пӗр танах ытти тӑрӑхра пурӑнакансем те унта хутшӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Билетсӗр тата чарусӑр кино камӑн кӑмӑлне каймӗ-ха? Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Георгий Кривошеин. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.